uThixo sincede ngalo. Siyambonga ke ndiqinisekile siyakholwa lilo nintsi-ke into ezithethiweyo lizwi likaThixo. Kuba khona ukutshafa, kube khona ukuphelelwa ngamandla ekwenzeni okulungileyo ngenxa yezinto ngezinto esiye sidibane nazo okanye udibane nazo endleleni. Kodwa izwi likaThixo limile, alitshintshi. Haleluya. Limile litshintshi, lithi ningetha amandla ekwenzeni okulungileyo. Cela nje sibonisane njengambalwa sizohlukana ngevesi endenziwe umdla kakhulu xa ndifunda iBhayibhile ndabona uba kwabaluleka makhe sabelane ngalo. Incwadi yeNtshumayeli, chapter number 5, chapter number 9, verse number 15. Ecclesiastes 9:15. Incwadi yeNtshumayeli, chapter 5, chapter number 9, verse number 15. Silive izwi likaThixo lithini, sizokwazi uba sicaciselane. Kunento ke evamisileyo ukubalulwa ngabantu, uburich nobuhlwempu kwabantu abakholwayo. Kodwa andifuni ukuthi kubalulekile uba rich, futhi ndingafuni ukuthi uba kubalulekile ukuba lihlwempu. Kodwa ndithi kubalulekile ukuba uwenza intando kaThixo. Amen. Cela sifunde incwadi yeNtshumayeli, chapter number 9. Incwadi yeNtshumayeli, chapter number 9. Khona indaba apha evezwa nguSolomon. Solomon uveza into ebaluleke kakhulu yokuba noba ungenza kakuhle kangakanani, noba ungenza okulunge kangakanani ebantwini, kodwa abantu bona bayalibala. Noba ungenza ntoni, umuntu uyakhawuleza ukulibala. That is why xa uKristu ungenzeli abantu kodwa wenzele uThixo, ngoba uzawudisappointeka, uzawuphoxeka. Abantu basenongayijabuleli le nto uyenzileyo, kodwa lona izulu libe liyijabulele. Masifunde ke chapter number 9, sifunda uverse number 15 yedwa kwincwadi yeNtshumayeli. Ifundeka ngolu hlobo ke leya. Ndizoyifunda kwiversion yesiXhosa, ndiyifunde kwiversion yesilungu. Now uthi verse number 15. Now a poor wise man was found in the city, and he delivered the city by his wisdom. Into yokuqala esiyivayo apha ubuhlwempu bale ndoda, poor. Now eyesibini esiyivayo ukuhlakanipha kwayo, a poor wise man. Now eyesithathu esivayo, he delivered the city by his wisdom. Hallelujah. A poor wise man was found kula city, and yasihlangula isixeko ubulumko bayo. Beka lo ndaba leyo uSolomon
Kodwa le vesi ayipheli apho. Cela siqhubeke nayo sizokwazi uba siyifunde nakweyesiXhosa. Sahluka. Yet no one remembered that poor man. He saved the city, but no one remembered that poor man. Hallelujah. Cela sifunde kweyesiXhosa sizokwazi uba sahlukana. Sifunde kweyesiXhosa sizokwazi uba sahlukana. Andinayo isiXhosa. Ithi kwalapho kuloo dolophu kwakukho umfo olihlwempu. Hallelujah. Phofu esisilumko kwakukho umfo wayelihlwempu, kodwa ubuhlwempu bakhe babungabususi ubulumko bakhe. Noma wayelihlwempu, kodwa ubulumko babuphezu kwakhe babungummangaliso. Lithi kambe ke akukho muntu, lithi owathi ngobulumko bakhe wasihlangula, wayihlangula loo dolophu. Kambe ke akukho muntu wamkhumbulayo lo mfo olihlwempu. Haleluya. Sivinto ezintathu kule vesi ezidagiswa nguSolomon. Eyokuqala, imeko yale ndoda yayingenanto, yayilihlwempu. Kodwa ilihlwempu njalo uThixo wayinikeza ubulumko obummangaliso. Kwathi noma sokufika ikinga ethile kweso sixeko izosihlasela, uThixo wehla ngamandla phezu kwale ndoda. Lithi le ndoda yasebenzisa ubulumko bakhe ukusindisa isixeko sonke. Kodwa ngoba abantu belilizwe bayakhawuleza ukulibala, abantu bayakhawuleza ukulibala. That is why ndithi ungenzi izinto because ufuna ukushayela izandla ngabantu, ngoba abantu bayakhawuleza ukulibala. Ungadisappointeka xa usenza because ufuna ukunconywa ngabantu. Kodwa xa usenza uthi Thixo uyandazi, Thixo uyandibona, noba ndisenza leni nto ndangafumani wenkosi, kodwa izulu lona liyazi. Ngoba le ndoda njengoba yayinobulumko, lithi iBhayibhile yathi xa ihlasela isixeko yathi le ndoda praise God, khona mna kwesisixeko wasindisa isixeko. Siphinde siyifunde. Now the poor wise man was found in the city, and he delivered the city by his wisdom, yet no one remembered that poor man. Omnye luzene kuyicacisa ngohlobo kayivakala, athi ndiyabetha le ndoda ukuba yayimpofu. Hallelujah. Athi ndiyamzonda ukuba lihlwempu, ngoba abantu bakwenza bangakukhumbuli. Kodwa ndifuna ukukuxelela namhlanje uba bangakulibala abantu, but izulu lona alisoze lakulibala. uThixo yena akawadli amandla omntu. Haleluya. Kona abantu abahleli phansi bakhathazekileyo bathi ndaphoxeka yini ndisebenze kangaka, abantu bandijikela, abantu benza leya, bahlala phansi bamyeka uThixo washaya izandla uSathane. Kodwa eminete abantu benjikela. Sikelela kakhulu le vesi.
sikelela nevakamani. That's why lithi masabelane ngayo ukhuthuza wena ekhaya. Qhubeke mntana kaThixo wenza okulungileyo. Bayeke abantu bakuncoma abantu bakuncoma namhlanje ngomso bakhabele phansi. Haleluya. Kodwa masifunde ivesi yokugqibela sihlukane. Masifunda amaHebrew chapter 6. Hebrew chapter number 6. I think verse 10. Hebrews chapter 6 verse number 10. Abantu bayakhawuleza ukulibala. Kwakhona intetha yesithi andiyazi ke noba iyalunga lapha ezweni okanye apha ecaweni okanye esithi yondla intsha namhlanje yakukhumbula for so many years. Kodwa umuntu lebala likajongelanga. That's why funeke wenze uThixo soza kulibala. Hebrews chapter 6 verse number 10. Sendiyaqinisa. For God is not unjust. Hebrews chapter 6 verse number 10. For God is not unjust. He will not forget your work. Masifunda besixhosa. Sizoyifaka kahle. Sifunde besixhosa. Senqibile. Hebrews chapter number 10, chapter number 6, verse number 10. Kaloku Yena uThixo Akalotshijolo, akazange awulibale umsebenzi eniwenzileyo ngenxa yakhe, nothando enilubonakalisileyo ngokulungiselela abantu bakhe. uThixo akasotshijolo, abantu bakhe bona bangalibala, but yena ukulungiselela kwakho nokusebenza kwakho ngokuzilahlela, ngokuzinikela, asoze wakulibala ngoba akasotshijolo. uThixo akasotshijolo, akazange awulibale umsebenzi eniwenzileyo ngenxa yakhe, nothando enilubonakalisileyo ukulungiselela abantu bakhe. Umsebenzi lowo nisawuqhubayo unangoku. Funa ukukhuthaza umntana kaThixo namhlanje ukuphelelwa ngamandla. Othi kade ndisebenza andibonelwa ntweni ngecala, bonelwa ntweni welifemeli, bonelwa ntweni lomsebenzi, bonelwa ntweni. Kodwa lithi iBhayibhile uThixo akasotshijolo. Ungetha amandla mntana kaThixo wenze nokulungileyo. Inkosi mayisikelele ukufunda kwezwi layo. Indoda ethile kwisixeko yayimpofu, yayingenamali, yayingenanto, yayilihlwempu, kodwa yasisindisa isixeko ngenxa yobulumko babuphezu kwempilo yakhe. Khona into ethi don't judge a book by its cover. Ungabona umuntu ubone ngathi ulihlwempu, ubone ngathi akho nto engavuka, kanti uThixo bekubulumko okuhlangula wena. Ungazideleli ngenxa ungenanto, ngoba uThixo ubeka kanye apho ebantwini abanenhliziyo evumayo into yakhe. uThixo wasisindisa isixeko ngenxa yendoda yayilihlwempu, kodwa akekho umuntu ayikhumbula. Kodwa isu Nkosi mayisikelele ukufunda kwezwi layo. Abanye bayaphenika bathi kudala ndikhonza kodwa ndingabi nanto, kodwa ulumko kubekwe nguThixo kuwo mntana kaThixo.
kanti banamhlanje indaba sendinemali, sendinemoto, sendinomzi, hayi, nethanda namhla ngithanda kaThixo. Thixo nendlela akasebenza ngayo, Thixo nendlela akenza ngayo into zakhe. Le ndoda yayibulumko phezulu, yasindisa isixeko, kodwa no one remembered him. Kodwa uThixo zange ayilibale ngoba kasotshitshwa. Haleluya. Baningayitsali, qhubeka usenza umsebenzi kaThixo, qhubeka usebenza ngokuzilahlela. Bayeka abantu abakujabufisana nawe, bayeka bazama ukukuyusa, bayeka bazama ukustafa, bayeka uzama kodwa wena qhubeka usenza umsebenzi kaThixo. Ngosebenzisele ekhaya ngalo mthetho. Amen.